إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. Эшитгенмегиз, дейди, сиз, келгенмеди сизге Ибрахим файгъамбарны хапары, аны къонакъларыны хапары? إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Келген элле, дейди, къонакълары Ибрахим файгъамбаргъа салам берген элле, дейди. قال سلام قوم منكرون. Ибрахим файгъамбар алагъа салам къайтарып, сейирсиннген да этип, ол сагъатда алай Аллахны саламын берген, алгъан аз болгъанды. Салам бергенлерине сейирсинип, таныгъан да этмейин, قوم منكرون деп, ичинден: «Ким болду бу адамла, мен нек танымадым?» — деп сейирсинди. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Сора, дейди, Ибрахим файгъамбар алагъа да джукъ айтмагъанлай, былайгъа киригиз деп, киргизтип, ахлусуна барып, فجاء بعجل سمين, дейди, этден, бишип тургъан этден, ол сагъатлай онакъ алып келип, къонакъланы алларына салды, дейди. فقربه إليهم فقال ألا تأكلون. Сора, дейди, ол ашарыкъны былай алларына теберип, бир кесек къарады, къонакълары ашамадыла. Ол сагъатда сорду, дейди, Ибрахим файгъамбар: «ألا تأكلون?» — деп, «Эй адамла, ашамаймысыз?» — деп. Кимле болгъанла ол къонакъла, билесиз, хапарыны билесиз. Къонакъла Джабраил мёлек, Микаил мёлек, Исрафил мёлек болгъанла. Ибрахим файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, къууанч хапар алып келгенле, сеннге джаш тууарыкъды деп. Дагъыда мындан ары аятлагъа къарасакъ, дагъыда келеди хапар. Ибрахим файгъамбар: «Не ючюннге барасыз, къайры барасыз, джумушугъуз не эди?» — дегенде, «Лут файгъамбарны къауумуна барабыз, аланы къурутургъа барабыз», — деп, алай джууап берген этгенле. Тохтаргъа излейме бу аятланы ма бу кесегинде. Къонакълыкъны юсюнден айтыргъа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислерине къарасакъ, къонакълыкъны, къонакъбайлыкъны, къонакъны сыйлагъанны иман бла бирге джалгъагъан этгенди. Айтхан этген саллаллаху алейхи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Ким ийнана эсе Аллахха, дейди, къарагъыз, къонакъ къайда, бу къайда. Ким ийнана эсе Аллахха эмда къыямат кюннге, «فليكرم ضيفه». Кесини къонагъын сыйласын, кесини къонагъына иги болсун, дейди. Биз билебиз, алимле рахматуллахи алейхим айтханла, къонакъны экиге юлешгенле. Болады къонакъ сени юйюнге келген этед, сеннге келген этед, сеннге зиярат этерге. А болады адам, Къуранда айтылады да, ибну сабил деп, джолоучуду. Не бир сатыу этерге келед, не бир алыу этерге келед, не да берриги, не да аллыгъы, не уа ётюп баргъан этед джолоучу болуп сени элинги юсю бла. Алимлени ичинде болгъанды, рахматуллахи алейхим, айтханла, фардул кифаят дейле. Ол элни ичинде фарыз, дейди, кимге болса да ол джолоучугъа къараргъа, ол ашыгъып бара турмай эсе, ол адам алайда келип тохтагъан эсе, «Эй, марджа, кел, сыйлана бар», — деген. Алимлени ичинде фардул кифаят дегенле болгъанла. Не ючюн айтама мен аны? Бюгюн келип турабыз аллай халгъа, адамны кёрген этесе, сени элчинг тюлдю. Тышындан къайдан эсе бирден келгенди, межгитге келген, намаз этген, не уа сеннге келген, бурджугъунг сатып алгъан, бурджугъун ауушдуруп кетген. Не кёп этгенибиз неди бизни? Аллахха аманат бол, давай. Бошалды аны бла. Кел, сусап ич, кел, олтур. Джыйын стол этерге керек тюлдю. Баягъы къайры болса, тюкеннге барып, бир кёгетлени толтурургъа керек тюлдю. Ол юйюнгде болгъан затдан кел, марджа, олтур былай, олтур былай. Келген этгенди бир ай. Эм биринчи къонакълыкъ этген, эм бек къонакъланы сыйлагъан адам кимге саналды, билемисиз? Ибрахим файгъамбар. Танымагъан адамлары келгенди да, хар аятын разбирать этип баралла муфассирле, ма хар аятын. Не былай олтуругъуз демеген, не былай туругъуз демеген. Ары киргизгенди да, ары киргизтир-киргизмез. Фарагъа, ф десе, дженгилликге кёргюзтеди. Дженгил она чапды дейди, ахлусуна чапды да, ол юйюнде болгъан этден алды да, алып келип алларына салгъан этди. Сормайды, не ючюн келгенсиз, не болгъанды, тынчлыкъмыды, алайым-былайым, алларына салгъан этди. Аятда айтхан этелле, «Факъаррабаху илейхим», дейди. Джууукъ болугъуз, ашагъыз демеген. Табаны алларына джууукъ этген. Табаны алларына джууукъ этген да сакълагъан бир. Ашармылла, къабармылла. Сора бир кесекни тиймей тургъанларын кёргенде, алай буруннгу адам адам болгъан сагъатда, адет адет болгъан сагъатда, алай болгъанды. Сен биреуню юйюне кирип ашасанг, биреуню юйюне кирип ичсенг, сен анга уже тиймегенсе, сен анга аманлыкъ этмегенсе, сен анга хыянат этмегенсе. Адамны тепсисинде ашап, экинчи кюн анга хыянат этген, ол адамлыкъ болмагъанды. «Фа ауджаса минхум хифа», дейди. Сора кёргюзтмегенлей алагъа, таша аладан къоркъду, дейди. Алларына шугур салдым, была уа ашамадыла, деп. Алай эм этгенлеринде ол юч къонагъы джууап бердиле: «Эй, Ибрахим, сен къоркъма», мёлекле да ангылагъанла къоркъгъанын, не болду деп. «Эй, Ибрахим, сен къоркъма. Биз Аллах, мёлеклебиз, Джабраил мёлек, Микаил мёлек, Исрафил, биз мёлеклебиз», деп билдирген этгендиле. Уллу рисалала, китапла джазылып туралла къонакълыкъны юсюнден. Бир да тюлдю, эки да тюлдю, юч да тюлдю, кёпдюле. Къазмап башласанг, къайсы бирин окъуюм, къайсы бирине къарайым дерча, аллай бир болса, къонакълыкъны юсюнден аллай бир зат джазылып турады. Ибн Аббасха соргъанла бир кере: «Ман акрамун наси алейк?» деп. Эм сыйлы, эм огъурлу адамгъа кимни санайса деп соргъан этгенле Ибн Аббасха. Не дегенди Ибн Аббас? Къонагъым дегенди. Табигъийлени бир башхасы айтханды: «Уаллахи, — дейди, — 100 адам къонакълыкъгъа келселе, — дейди, — меннге олтуруп, барын да разы этип, барына да бирча разы болургъа кюреширик эм мен», — дегенди. Адеплерини юсюнден аллайла да болгъанла Къуранда, ол неме да барды, джамагъат. «Хатта иза атау ахла къарьятин истатъама ахлаха фа абау ан юдаййифухума», деп. Муса файгъамбар бла. Муса файгъамбар Хыдыргъа баргъанда, билим юренирге, экиси да, хапарлары Кахф сурада келед, экиси да бара барып бир элге кирген этгенле. Бир элге киргенле да, ашлары джокъ, суулары джокъ, излеген этгенле бир. Бир къайдан бир ашарча, бир ким болса да бир джукъ берлик болурму деп. «Истатъама ахлаха», дейди. Ол экиси, дейди, Хыдыр да, Муса да излеген элле бир зат, бир сыйламазмы эгиз экен деп. Не джууап бергенди? Ол элни джууабы не болгъанды? «Фа абау». Келе туругъуз былайдан. Джокъду, бири заманым джокъду, дейди. Бири мен ашыгъышма, дейди. Бири Аллахха аманат бол, дейди. Бир хар бири бир зат айтады. Эй, марджа, ма бу сууду деп, суу чыгъаргъан сау элни ичинде бир адам болмады. Огъурсуз эл, ашхы элни мисалыды Къуранда. Алимле, рахматуллахи алейхим, бу немени адетлерин айтхан сагъатда айтхандыла, адамны чакъырсанг, дейди, адам юйюнге келсе, дейди, адамгъа джумушларынгы билдирмезге керексе, дейди. Ашыгъыш эм, сагъатха къарап турад. Къачан келед заман? Ашыгъыш эм, алай эт, былай эт, огъай, дейди. «Фарах бид-дайф», дейди, «ва изхаруху залик лаху». Къууаннганынгы кёргюзтген этесе, дейди, сеннге къонакъ келгенинге, сен адамны къонакълыкъ этгенинге. Къууаннганынгы кёргюзтген этесе, и анга ашыгъамы тураса, джунчуйму тураса, ол затларынгы анга билдирмейсе, джунчутмайса не тюрлю да къонагъынгы. Экономить этмейсе суунгу, светинги, къой, суу, свет азыракъ ашасын деп, тёрт-беш лампочканы экинчисин джукълатмайса, кесинги юйюнгде алай эте эсенг да, къонагъынг келсе, алай этмейсе. Бу бир сууну юсюнде, аны юсюнде экономить этилмейди, къонакъ келсе. Алимле айтхандыла, рахматуллахи алейхим, сорулмайды, дейди. Адамны неме этсенг, сормайса, ма, кёрдюнг джолоучуну, адамны сордунг, эй, ашаймыса, эй, ичемисе деп сормайса, чакъыраса да, адепсизликге саналады соргъан, ийнанамысыз? Алимле единогласно адепсизликге санайла адамгъа, ол джолоучугъа, неда ол къонакъгъа келгеннге, эй, ашаймыса, эй, ичемисе деп, ол адепсизликге саналады. Саласа да аллына сусабын, ашын. Ичери келе эсе, ичген этерикди, ичери келмей эсе, ичерик тюлдю. Амма соргъан анга болгъан зат тюлдю. «لا يشبع قبل الضيف», дейле. Къонагъынгы аллында тойма, дейле. Джангыз бир заманда эркинлик бергенле алимле, рахматуллахи алейхим, тоюп тургъанлай ашаргъа, къачанды? «من أجل الضيف». Къонагъынг кёрген этесе, уялып турады ашаргъа. Тоюп тургъанлай ашаргъа эркинлик барды, дейле, единогласно. Аны джунчутмаз ючюн, аны биргесине энтда ашаргъа эркинлигинг барды сени. Биз барыбыз да тоюп турабыз, сен ачдан ёле тураса, сен аша, биз сакълайыкъ деген болмайды. Къонакъдан алгъа джумушум барды деп туруп кетмейсе, къонакъдан алгъа джукъ ашап чыкъмайса. Бир кере Къасым ибн Саллам Ахмад ибн Хамбалгъа къонакъгъа келген этген. Сора къонакъгъа келгенди, къонакъбайлыкъ этгенди Ахмад ибн Хамбал. Сора кетип баргъашлагъан сагъатда айтхан этген Къасым ибн Саллам: «Эй адам, эй Ахмад, ёрге турма, ёрге турма, мен кетдим», — дегенде, огъай, алай джарарыкъ тюлдю деген. Джарарыкъ тюлдю деп, биргесине атына дери чыгъып барып, атыны немесин, джюгенинден тутуп, ол адамны миндирип, и айтханды, мен эшитгенем, дейди, Шуъбадан, къонакъбайлыкъны этгени тамамындан, дейди, адамны биргесине эшикге чыгъып, ол атына, машинасына мингинчинге дери сакълап, ма алай ашыргъан деп, Шуъбадан ол немени келтиргенди Ахмад ибн Хамбал. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, барыгъыз да билесиз, хадисинде айтханды, «العجلة من الشيطان» дегенди. Ашыкъгъан шайтандан, дейди, беш затда къалгъан. Беш затдан къалгъан ашыкъгъан бары шайтандан. Биринчиси, إطعام الضيف, биринчиси къонагъынга ашны келтирген. Экинчиси, تجهيز الميت, ёлгенни джуугъан, кебенлеген, асырагъан. Ючюнчюсю, تزويج البكر, къыз сабийни юйлендирген. Тёртюнчюсю, قضاء الدين, борчунгу джапхан. Бешинчиси, التوبة من الذنب, таубангы этген гюнахладан. Ол затда къаллай бир къарыуунгдан келе эсе, аллай бир ашыгъыргъа керексе. Къалгъан затлада ашыкъгъан шайтандан деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ызындан келеди сахабалада, табигъийлени асарларында, къонакъгъа барса, дейди, адам къонакъ этип чыкъгъандан сора, дейди, ол къонакъ этген адамгъа, юй иесине дуа этип чыкъгъан, дейди, ашагъандан сора, «اللهم بارك لهم فيما رزقتهم» деп, алагъа ол болгъан рызкъыларында берекет тилеп, алагъа дуа этип чыкъгъан адам алай чыкъгъанды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا» деп. Эм ашхы, эм толу иманлары болгъан муъминле, дейди, эм ариу халилери болгъанды, дейди. Къонакълыкъ этген, къонакъны сыйлагъан, ол ариу халиденди. Алимле бары да айтхан сагъатда, ма муну халини юсюнден айтхан сагъатда айта келип, алай айталла. Келип турабыз биз тапсыз заманлагъа. Келип турабыз биз заманлагъа, адамгъа суу, эй, суу ичемисе деп соргъаныбыз да джокъду. Хар адам кесича, ол сагъатда, буруннгу заманлада муслиман адам джолгъа чыкъса, джангыз сагъышы бир болгъанды. Башха бир муслиман элге джетгинчинге дери джолда не боллукъ эсем да деп, бир муслиман элге джетгенден сора уа ашым, сууум, джашар джерим сагъыш этмегенди ол. Болмагъанды аллай сагъышы. Ма былай межгитге келип киргенлей таныгъан этелле, бу джолоучуду, бу ибну сабилди деп. Эй, алан, суу, эй, алан, аш, кел, ашаймыса деп сормайла, огъай, кел дейле да. Не ашар, не къояр. Сора адам ашыгъып бара турса, адамны кюйген заты болса, аны джунчутургъа керек тюлдю. Огъай, амалсыз, ма тюберим барды, ма алайгъа этер джумушум барды десе, кеси, ол сагъатда ол ашыкъгъаны ючюннге ол сагъатда къояса, абындырмазча адамны, алай болмаса, ол юйюнгде болгъан затдан, биз ол затдан узакъдабыз, алай а бюгюн-бюгече да биз араб къумлагъа барсакъ, юйлери бюгюн-бюгече да алай ишленеди. Къонакъны кесини комнатасы барды. Ма бюгюн-бюгече да гитче юйчюк болсун, уллу юйчюк болсун, къонакъ комната деб отдельный комнатасы бар. Отдельныйди. Не тюрлю да юйню, ахлуну джунчутмайды. Кесини чыкъгъан эшиги, кесини кирген эшиги, ахлу, сабийле, тиширыу, ол, бу, кишини да кёрмейди, кишини да джунчутмайды. Кесини кирди, олтуртду, ушакъмы этеди, сууму ичиреди, ашатханмы этеди, сыйлагъанмы этеди. Алай динденди, иманданды. Энтда бир кере хадисге бир къарагъыз. «Ман кана юъмину», ким ийнана эсе Аллахха эмда къыямат кюннге. Иман бла джалгъаныб турады. Муслимни иманы бла джалгъаныб турады. Къонакъбайлыкъ этген. «Истагъфиру раббакум иннаху кана гъаффара». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. Астагъфируллах. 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 بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Махтау болсун Аллахха субханаху уа тагъала, бизни муслиманла этиб джаратханына, бизге ислам динни ашхылыгъын кёргюзтюб, бизге аджашмазча Къуранны ийиб, бизни тюз джол бла элтгенине. Муслиманлылабыз, ла иляха иллаллах деб джашайбыз. Джокъду бир Аллахдан сора табыннганыбыз, джокъду бир Аллахдан сора тилегенибиз. Бир Аллахха таянабыз. «Ва ман ятаваккал алаллахи фахуа хасбух», дейди Аллаху Тагъала. Ким Аллаху Тагъалагъа таянса, Аллах джетед, дейди анга. Унутмайыкъ, унутмайыкъ динибизден ашхы адетлерин. Ол адетди, этсем да болур, этмесем да болмаз, деб къояргъа боллукъдула бир-бир адамла. Алимлени ичинде болгъандыла айтханла, бир къонакъбайлыкъны юсюнде биринчи кюн уаджибди, экинчи, ючюнчю кюн къаты сюннетди деб. Алимлени ичинде болгъандыла айтханла, фардул кифаяды, ким болса да, ол фардул кифая ол неди? Джаназыча, азанча, элни ичинде ким болса да болургъа керекди аны этерге деб. Алай, аны кибик джолоучу, ётюб баргъан адам, къонакъ адам, фардул кифая болады, элни ичинде анга ким болса да къарагъан деб, динибизни ариу адетлеринден бир адетиди. Аллах субханаху уа тагъала адетлерибизни тутуб, ла иляха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах деб джашаб, ол сёзле бла ауушурча барыбызгъа да Аллах ол насыбны берсин. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم زوج شبابنا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.